Nyob zoo, ntawm nuav kuv lub npe hu Tub na, kuv nyob rau huv Nab Qhua Luam Vias Cas. Kuv yuav qha taag rau ib tsoom kwv tij neej tsa Moob suav dlawg los Maab Sua suav dlawg. Yog lub sij hawm tam sim no leej twg tab tom muaj cov a kas mob xws li kws kas cees kas li vas los yog noom nai theb noom nai thias, mej mus has xam ntau lub hoo muam, ntau lub clinic, ntau tus kws tshuaj ntsuab lug lawm los tsis zoo, txhob taag kev cai sab rua kuv. Cov kab mob kuv yuav khu tau ntawm nuav kuv yuav qha rau mej. Xws li kws cov kab mob kub kub xib teg, kub kub xib taw, kub plab mog, kub ob lub noob, tso zis ntxais ntxais, tso zis kub kub, los yog ntsim ntsim kua txob, mob kub xib teg kub xib taw, nqaj chua chua nqaj lam lais, zoo li kws mob qab nkaag nkaag, koob nkaug yus ib teg teg, mob nraub qaum, mob leeg, mob xwb pwg, los cov kab mob no txhob txwm taag kev cai sab, kuv muaj cov tshuaj zoo heev lug khu. Cov tshuaj no taag nrho yog 51 yam tshuaj coj lug pab xoom ua ke khu cov kab mob kev nkeeg no nkaus xwb. Yog leej twg tam sim no leej twg tab tom tau cov kab mob no nuav, ca le hu kuv ceev ceev, kuv thiaj li pab tau mej, mej thiaj li dlim txuj kev kab mob kev nkeeg no thiaj tsis nyob mej lub cev. 10 leej siv los 10 leej zoo li na. Leej twg tau siv cov tshuaj ces yeej tsum zoo xwb xwb li. Yog leej twg tsis xav siv, leej twg yuav thuam, leej twg yuav tshev los kav lam tsis ua caag, tab sis thaum muaj mob yeej kawg tuaj siv cov tshuaj no xwb. Kuv cov tshuaj no kuv khu dab coob tug lug lawm. Yog leej twg xom cai hu